Yog vim li cas ob hnub tod koj nim ho hais rau peb hais tias koj mus noj tshuaj no yog vim li cas? Yog niam has hnub tau nyiaj, nyiaj tau tsis pub txheeb thiaj no xwb. Nyiaj tau los? Yog vim li cas niam thiaj tsis pub koj mus? Koj puas taij? Koj puas taij tias niam pub txheeb no los koj tsis taij li? Tsis kam pub, kam cov ko tsis yuav yuav li no puas yog? Es thaum noj tshuaj puas muaj leej twg pom koj li? Thaum noj tshuaj tsis muaj leej twg pom koj li? Es yog vim li cas lawv ho paub tias koj noj tshuaj thiab? Es yog ua li cas lawv ho paub tias koj noj tshuaj no ne? Noj tshuaj tas tsis muaj neeg paub li, koj coj los qhia koj tis dab laug los? Es thaum koj qhia tas lawv ua li cas rau koj? Qhia tas lawv ua tias kuv me ceev, txhawm yus haus. Kuv me ceev thiab, lawv puas txhoov qaib koj noj? Twb qhov kuv me ceev xwb. Puas muaj quav dej rau noj? Es thaum koj noj tas koj qhov muag puas daj vog li? Lawv muab kuv me ceev koj haus tas lawv ua cas rau koj thiab? Tom qab na, zoo xwb. Coj tom Beej Viaj tom Muas Kab yog. Ua tas ntu tas li mas coj hlaub yog. Ok, thaum noj cov tshuaj tas cov tshuaj ua cas rau yus, koj qhia peb kom tej thaum peb txhob tsis noj. Iab, cov iab los cov pom ib co yawm Hmoob ne. Pom cov riam coj tau tuaj ua ntshai. Koj lam dag tiag. Koj thaum koj mas ntshai ne. Tab koj puas nco ntshai ne? Tsis nco, tsis kwv ntshai tas kev xwb yom. Kwv qaug li xwb yom. Zaum no tsis noj li nyab mas. Tsis paub li thiab, txhob tsis noj li, ob yawm muab hlais caj dab, ob yawm tuaj twg tuaj cov yawm coj riam coj tais ho lawm. Pom pom ces pom lawv nqa tuaj ub yog. Es nws koj thaum thwb ib koj noj qhov tshuaj mas tso ciaj pas koj cas ua lawm? Nws txhawm ciaj pas los yog? Nqos txog plab tsis noj ua cas ua li, tab sis qhov muag kwv daj xwb. Tsis noj ua npua tsis noj txhawm yus ciaj dab li. Thaum txog tom Muas Kab ne, txog tom Muas Kab lawv lauj li cas ua thiab? Txog tau koj tseem nco puas yog? Tod mas nco ntsis, ntsis ho lawm qhov ntsis txog tom no, peb cov nkus rho ci dab rho ci pas na. Nyob zoo na, no yog khav beem no tias khav beem no, khav beem tus tub. No khav beem tsis ntshai tuag na, tab tus no khav beem no tseem ntshai tuag paub noj tshuaj thiab. Tsis ntshai tuag mus sim tshuaj iab tshuaj daw thiab. Khav beem no tsis ntshai tuag na, muaj peev xwm mus noj tshuaj. Koj niam cem koj, koj mus noj tshuaj noj qhov chaw twg? Tim roob Kub Kaib no los? Noj tsawg daim nplooj thiab tsawg lub ntsis na?